правиш клип. Sve jasno, samo istina se krije. Vole moje kao da si prvi, sve mi nije ništa. Ma dobro, neko se frle, gledaj, neko se frli, Jelena se frli. Voli me, voli me. Ne si joj čuvala? Da. Ja sam joj čuvala. To se uči brzo tvak. Vidiš to biješ ovoga? Sam tu, noći da ne gledam. Voli me, ja sam tu, vem što ne mislim. Oh, voli me. Stavim za pevačicu. Za mene ti je ljubav. Naprosto ću što mi si istorao popricu. Voli me, voli. I da si prije, vole moje kao da si prvi. Sa mi nije ništa, ni nije. Šiti me se leži, sve je jasno, samo istina se krije. Vole moje kao da si prvi, sa mi nije ništa, ni nije. Tiho šta? Voli me, voli me. Bravo. Oh. Ajde sad 6-6. To? 6-6. Ne liš. Това не го знам. Sve jasno, samo istina se krije. Vole moje kao da si prvi. Za me nije ništa, ni nije. I pa se leči. Sve jasno, samo istina se krije. Vole moje kao da si prvi. Za me nije ništa, ni nije. I сега. Voli me, voli me. Благодаря! Thank you very much! Воли ме! Thank you! People! Добре, така. Пусти 6-6. Причам на Тони Сторан. Хайде, знали намери да пиеш. Всичките маси. Чакай сега. Коя си? Неки моля се стопка. Аз не така да на студентски град и мъжете пак ти пишат 6, 6, 6. Баща отличен. 6, 6, 6. Очите, дори и на жените. Опа! За краката ти безкрайни. 6, 6, 6. За устните омайни. 6, 6, 6. Кажи, какво пишу сики? Опа! Разчистете масата.
Šešat, šeš, povrkoš se odličen, šeš. Dori i naše lipe, oba, zakrkata ti bezkrajni, šeš, zaustite omanji, šeš. Kad popišu si ti, Така. Не знам, некој не ти го знае, бе. Ja znam, da znaš ja peri. Добре.